最初はストレート OK。こうで、ストレート。でも、ある程度できる人は、左右。From beginning, you can do this けさかけず素振り with straight line. But later, or you already have much experience, then not straight, but side moving. Semplicemente si va a un'abilità quando avete dimestichezza. あまりよく見かない。上からぐらいか。今も計算して、not much like a slightly. まあちょっとやってみましょう。はい、OK できる？じゃあ